C'était une fontaine miraculeuse. Elle ouvrait les yeux des aveugles. On l'appelle encore la fontaine des aveugles. Elle ouvre les yeux des aveugles. Depuis que le roi est presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Oh, mon félicite, on n'entend rien. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir le jour. Voulez-vous vous asseoir au bord du bassin de larmes? Il y a un bien, le soleil n'entre jamais. Je vais me coucher sur le sol. Je voudrais voir le fond de l'eau. On ne l'a jamais vue, elle est peut-être aussi profonde que la mer. Si quelque chose brille devant, on ne verrait peut-être. Quand tu passes ainsi, Je voudrais que j'ai tout. prenez garde de glisser. Je vais vous tenir par la main. Je voudrais lui plonger les deux mains. On dirait que les mères sont malades aujourd'hui. Prenez garde, prenez garde. Mélisande, Mélisande. Oh, votre chevelure. Je ne peux pas l'attendre. Vos cheveux sont plongés Oui, ils sont plus longs que mes bras. Ils sont plus longs que moi. C'est au bord d'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui, Que vous a-t-il dit? rien, je ne me rappelle plus. Était-il près de vous? Il voulait m'embrasser. Et vous ne vouliez pas? Pourquoi ne vouliez-vous pas? J'ai vu passer quelque chose autour de nous. Prenez garde. Vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous? Avec la dent, il m'a donné. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Mais alors pourquoi me faut? Comme il brille au soleil. Ne jetez pas
Cela ne sera rien. Mais je ne puis m'expliquer comment cela s'est passé. Je chassais tranquillement dans la forêt. Mon cheval s'est emporté tout à coup sans raison. A-t-il vu quelque chose d'extraordinaire? Je venais d'entendre sonner les 12 coups de midi. Au 12e coup, il s'est précipitamment écoule comme l'aveugle fou colonne. Je ne sais plus ce qui est arrivé. Je suis tombé, et lui doit être tombé sur moi. Je croyais savoir toute la forêt sur la poitrine. Je croyais que mon cœur était déchiré. Mais mon cœur est solide, et paraît que ce n'est rien. Voulez-vous boire un peu d'eau? Merci, venez t'asseoir. Il y a une petite tache de sang chez celui-ci. Non, ce n'est pas la peine. Est-ce bien sûr? Vous ne souffrez pas trop. Non, non, j'en ai vu bien d'autres. Je suis fait au fer et au sang. Fermez les yeux et tâchez de dormir. Je resterai ici toute la nuit. Non, je ne veux pas que tu te fatigues ainsi. Je n'ai besoin de rien, je dormirai comme un enfant. Qu'y a-t-il, Mélisande? Pourquoi pleures-tu tout à coup? Je suis malade ici. Tu es malade? Qu'as-tu donc, Mélisande? Je ne sais pas. Je suis malade ici. Seigneur, je ne suis pas heureuse ici. Qu'est-il donc arrivé? Quelque t'a fait du mal? Quelque t'aurait-il offensé? Personne ne m'a fait le moindre mal. Ce n'est pas cela. Mais tu dois me cacher quelque chose. Dis-moi toute la vérité, Mélisande. Est-ce le roi? Est-ce ma mère? Est-ce Péléas? Oh, ce n'est pas Péléas, ce n'est personne. Vous ne pouvez pas me comprendre. C'est quelque chose qui est plus fort que moi. Voyons, sois raisonnable, Mélisande. Que veux-tu que je fasse? Tu n'es plus une enfant. Est-ce moi que tu voudrais quitter? Non, ce n'est pas cela. Je voudrais m'en aller avec vous. C'est ici que je ne peux plus vivre. Je sens que je ne vivrai plus longtemps. Mais il faut une raison cependant. On va te croire folle. On va croire à des rêves d'enfant. Voyons, est-ce Péléas, peut-être? Je crois qu'il ne te parle pas souvent. Il me parle parfois. Il ne m'aime pas, je crois. Je l'ai vu dans ses yeux. Mais il me parle quand il me rencontre.
est plus étrange. Il changera, tu verras. Il est heureux. Mais ce n'est pas cela. Ce n'est pas cela. Qu'est-ce donc? Ne peux-tu pas te faire à la vie qu'on mène ici? Est-il trop triste ici? Il est vrai que ce château est très vieux et très sombre. Il est très froid et très profond. Et tous ceux qui l'habitent sont déjà vieux. Et la campagne peut sembler triste aussi, avec toutes ces forêts, toutes ces vieilles forêts sans lumière. Mais on peut égayer tout cela si l'on veut. Et puis, la joie. La joie. On en a pas tous les jours. Mais dis-moi quelque chose, viens de toi, je ferai ce que tu veux. Oui, c'est vrai. On ne voit jamais le ciel ici. Je l'ai vu pour la première fois ce matin. C'est donc cela qui te fait pleurer, ma pauvre Mélisande. C'est donc cela qui pleure de ne pas voir le ciel. Voyons, tu n'es plus à l'âge qu'on peut pleurer pour ces choses. Et puis l'été n'est-il pas là? Tu vas voir le ciel bleu. Et puis l'année prochaine. Voyons, donne-moi ta main, donne-moi tes deux petites mains. Oh, ces petites mains, je pourrais écraser comme des fleurs. Tiens, oui, la nôtre t'avait donné. Oui, la bague de nos noces. Où est-elle? Je crois qu'elle est tombée. Tombée? Où est-elle tombée? Tu ne l'as pas perdue? Elle est tombée. Elle doit être tombée. Mais je sais où elle est. Où est-elle? Vous savez bien. Vous savez bien. La grotte au bord de la mer. Oui, Là, c'est là. Il faut que ce soit là. Oui, oui, je me rappelle. J'y suis allée ce matin ramasser des coquillages pour le petit mignon. Il y a là le prénom et la prise de mon bras. Il avait compris et je me suis dit avant de le connaître. es-tu sûre que c'est là? Oui, oui, tout à fait sûr. Je l'ai senti glisser. Vous allez la chercher tout de suite. Maintenant, tout de suite, dans l'obscurité. Maintenant, tout de suite, dans l'obscurité. J'aimerais mieux avoir perdu tout ce que j'ai, plutôt que d'avoir perdu cette vague. Je ne sais pas ce que c'est, je ne sais pas d'où elle vient. La mer sera très haute cette nuit. La mer viendra la prendre en toi. Dépêche-toi. Je n'ose pas d'aller seule. Vas-y, avec n'importe qui. Il faut y aller tout de suite, autre qui. Dépêche-toi, je vous appelle à s'y aller avec toi. Avec Péléas. Mais Péléas ne voudra pas. Péléas fera tout ce que tu lui demandes. Je connais Péléas de toi. Vas-y, hâte-toi. Je ne dormirai pas avant d'avoir le roi. Je ne suis pas
que la lune ait déchiré ce grand nuage, elle éclairera toute la grotte, et alors nous pouvons entrer sans danger. Il y a des endroits dangereux et le sentier est très étroit, entre de lacs dont on n'a pas encore trouvé le fond. Je n'ai pas songé à emporter une torche ou une lanterne, mais je pense que la clarté du ciel nous suffira. Vous n'avez jamais pénétré dans cette grotte. Entrons-y. Il faut pouvoir décrire l'endroit où vous avez perdu la main, s'il vous interroge. Elle est très grande et très belle, elle est pleine de ténèbres bleues. Quand on y allume une petite lumière, on dirait que la voûte est couverte d'étoiles comme le ciel. Donnez-moi la main, ne tremblez pas ainsi, il n'y a pas de danger, nous nous arrêterons au moment où nous n'apercevrons plus la clarté de la mer. Est-ce le bruit de la grotte qui vous effraie? Entendez-vous la mer derrière nous? Elle ne semble pas heureuse cette nuit. Voici la clarté. Y a-t-il? Oui, je les ai vus aussi. Ce sont trois vieux pauvres qui se sont endormis. Il y a une famine dans le pays. Pourquoi sont-ils venus dormir ici? Prenez garde, ne parlez pas si haut. Ne les éveillons pas. Ils dorment encore profondément. Venez,